Ilulissanilu mittarfiliortitsinerit Qaqortumilu mittarfiliornissap aallartinnissaanut aningaasat pisariaqartinneqartut naatsorsuutigisamiit amerlanerummata Naalakkersuisut Kalaallit Airport milliardit sisamaqarterutaanik aningaasaliiffigivaat. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut Kalaallit Airportimut 252 millioner koruuninik ippassaq aningaasaliipput. Kalaallit Airport Holding A/S-imi immikkut ittumik ataatsimeersuarnikkut pivoq. Aningaasat Nuummi Ilulissanilu mittarfiit allilernerisa inaarsarnissaannut Qaqortumilu mittarfiliornissap aallartinnissaanut pisariaqartuupput. Naalakkersuisut Kalaallit Airport Holdingip aningaasaataanik amerliliinissaannik akuersisuupput. Tamanna politikerit 2022-mi aningaasanut inatsisissaq akuerimmassuk pivoq. Taamaalilluni Namminersorlutik Oqartussat Kalaallit Airport Holding A/S-imik piginneqataassutitik 252 millioner koruuninik amerlivaat. Aningaasat Nuummi Ilulissanilu mittarfiit allilernerisa inaarsarnissaannut Qaqortumilu mittarfiliornissap aallartinnissaanut pisariaqartuupput. Mittarfiliortitsinerit aallaqqaammut 3,6 milliarder koruuninik akeqartussatut missingersugaapput. Kisianni Nuummi Ilulissanilu mittarfinnik allilerinerit amerlanerusunik aningaasaliiffigineqartariaqartut upernaaq tamanut paasinarsivoq. 900 millioner koruuninik qaavatigut pisariaqartitsisut nassuiaammi erserluni. Qaqortumi mittarfissaq 1500 meterisut takitigissaguni sanaartornera koruuni milliardit ataaseq sinnerlugu akeqassasoq ukiaq manna aamma paasinarsivoq. Mittarfissap 669 millioner koruuninik akeqarnissaa missingersuutini naatsorsuutigineqarsimagaluarpoq. Telepostip Tusasimik ateqalernera katillugit 3,8 millioner koruuninik akeqarpoq. Inatsisartunut ilaasortap Immanuel Nukkup Naleqqameersup paragraf 37 naapertorlugu Naalakkersuisunut apeqquteqaataani akissummi tamanna takuneqarsinnaavoq. Aningaasartuutit taaguutip allanngortinneranut toqqaannartumik tunngassuteqartut immikkut isiginiassagaanni aningaasartuutit 3,8 millioner koruuniupput, Tusass akissummi ilaatigut allappoq. Illuutit qalipanneqarnerat, sullisit ilisarnaataata allanngortinneqarnerat assigisaallu taassuma saniatigut aamma aningaasartuuteqarfiupput. Avataaniit immikkut ilisimasalinnik pissarsinissaq Tusassip nalilersimavaa. Aningaasartuutillu 3,8 millioner koruunit akornanni 3,6 millioner koruunit tassunga atorneqarsimasut suliffeqarfiup oqaatigaa. Aningaasartuutit pingaartumik Savalimmiuni suliffeqarfimmut Sendistuvanimut avammut paasisitsiniaanermik suliaqartartumut atorneqarsimapput, Tusass allappoq. Nunatsinni coronavirusimik tungillatsitut nutaat 95 paasineqarput, taakkunani 75 Nuummiillutik. Kangerlussuarmi aamma coronamik tungillatsissimasut 12 paasineqartut nunatsinni nakorsaaneqarfik taama paasissutissiivoq. Aasianni aamma coronavirusimik tungillatsissimasut tallimat nalunaarsorneqarput. Pituffimmi coronavirusimik tungillatsissimasoq ataaseq aamma nalunaarutigineqarpoq. Qasigiannguani tungillatsissimasut marluk paasineqarput. Nuna tamakkerlugu coronamik tungillatsittut sulilu peqqissisutut nalunaarutigineqanngitsut maanna 406-iulerput. Naak Nuummi tunillatsittut amerliartuinnaraluartut festertarfissaq nutaaq ukiortaami ammassaaq. Ukiortaami unnuap qeqqanut Nuummi imerniartarfik nutaaq Garagen ammassaaq. Ingerlatsivik Nilak A/S-imi pisortap Lars-Erik Chemnitz Egedep inunnik 150-inik inoqarsinnaasumi festertitsinissap unitsiinnarnissaanut pissutissaqarsorinngilaa. Coronavirusip tuniluunnerata sukkatsikkiartuinnarnera pissutigalugu nunatsinni nakorsaaneq kaammattuinikuuvoq inuit nalinginnarmik ilagisartakkagut ilagalugit ukiortaarsiussasugut. Taamaakkaluartoq killilersuutit maanna atuuttut malillugit imerniartarfik nutaaq ammarneqassasoq Lars-Erik Chemnitz Egedep KNR-imut oqaatigaa. Killilersuutit piumasarineqartut tamaasa malittarissavagut. Soorlu qanimut assiaqutit, spritsernissamut periarfissat kiisalu inuit imminnut qanillinaveersaarnissaat tamaasa malissavagut. Allatut iliorsinnaanngilagut. Oqartussanit kaammattuutigineqartut piumasaqaatigineqartullu malittarissavagut. Taamaammat coronamut atatillugu uagut assut akisussaaffinnittut iliorluta isumaqarpunga. Suut tamaasa malillugit. Killilersuutit kaammattuutillu malikkutsigit allatut iliorsinnaanngilagut. Imerniartarfik nutaaq Nuummi illoqarfiup qiterpasissuani inissisimavoq, imerniartarfiup Taatissip affarleraa. Coronap allannguutaa tuniluutianerusoq Omicron USA-mi aamma tuniluutipiloormat inuit coronamik tunillatsissimanerlutik misissortinniarlutik tunuleriiaattut ukunani assini takusinnaavasi. USA-milu corona aatsaat taama tuniluutsigaluni ullormut agguaqatigiissillugu 265.000-it tunillatsissimasut nutaat nalunaarsorneqartartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Inuillu 12 millionit sinneqartut Amerikami maanna coronartut kisitsisini atuarneqarsinnaavoq. USA 329 millionit sinnerlugit innuttaqarpoq. Nunatta ilarujussua aputissaasuavoq, taamaanneralu Nuummi qummoortartunik tuniniaasup malugaa. Qummoortartummi batterinik taasagaat tassa nunamut iliinnartakkat ukioq manna tunisaanerupput. Rakitsillu nunamut kappunneqartartut tunisaannginnerullutik. Sunniuteqangaatsiarpoq aputeqannginneq pissutigalugu maani Nuummi. Massakkut soorlu eqqarsaatigisatsinni imatorsuaq qummoortartut tunippianngilagut, ingerlarpianngillat sukkut tamaana. Taava massakkut ingerlanerpaajupput batterit. Naalli nuna aputaasakkaluartoq aamma qerigaluartoq isumannaatsumik rakitsinik aallartitsisoqarsinnaavoq. Aputeqanngitsumilu isumannaatsumik qanoq qummoortartoqarsinnaanersoq paasiniarparput. Nuummi ukiup imaalinerani aputeqarluartaraluartoq illoqarfiit arlallit assigalugit ukioq manna aputissaasuaqaaq. Aputeqanngikkaluartoq qummoortartut pisarnertut tunisaalereerput aallartinneqallattaalereerlutillu. Rakitsilli nalinginnaasumik apummut kappunneqakkajuttut kappuffissaqanngillat. Nuna imatut massakkut qummoortunik aallartitsivigissallugu navianartorujussuuvoq. Qerillunilu aputeqaranilu pimmat, taamaattumik tassa eqqarsarluarluni toqqavissamik taanna pilersitsinissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Nunamilu aputeqanngitsumi qerisumilu rakitsit aallartinniaraanni aallartitsiviit assigiinngitsut periarfissaapput. Atagu periarfissat assigiinngitsut takulaariartigit, siullermik Viinipput ukua. Qummoortunut innersuunnarnerup minnerusunut ukua qummoortut portusuut imaluunniit takisuut qisuttakkaat taakkununnga atussallugit ulorianaasattarpoq upperiaannaasarami. Aammali aallartitsivissanik pisiassaqartarpoq. Tassa taanna qummoortunik aallartitsiniarnermi toqqavissaq. Tassalu una saviminermi sanaajuvoq, taavalu aamma ammalortunnguanik qummoortup qisuttaata inissai tassani pilersinneqareerlutik. Pataajaatsuunissaa upperiaannaanani. Aammali sannarikkaanni sannarissorsuunngikkaluaraanniluunniit isumannaatsumik aallartitsiviliortoqarsinnaavoq, soorlu ruujorit kipparlukut igitalluunniit atorluarlugit nammineq sanasoqarsinnaavoq. Qisummik sanallugu putoriarlugu sananikuuara, taannalu tassa qummoortunik aallartitsivissatut pataajaattorujussuartut taaneqarsinnaavoq, tassa taamaalilluni qummoortut aallartinnissaannut aamma uagutsinnut illersuutaalluarluni uppittoorsinnaanani taamatut aamma sananeqarsinnaasarpoq. Tassa apeqqutaaginnartarpoq inuk nammineq aamma qanoq nassaassallaqqissuseqarnersoq. Atagulu qanoq atorneqartarneri tulleriillugit takulaariartigit, siullermik Viinipput ukua. Aappaattut aallartitsivik pisiassaq atagu takulaariartigu. Kingullertullu nammineq sanaaq qanoq atorneqarnersoq takoriartigu. Naak qummoroortartut kusanaraluaqisut ulorianarsinnaasarput. Taamaattumik isumannaatsumik qummoroortitsiniaraanni eqqaamaneqartussat pingaaruteqarluinnartut Jens Dahlip manna iluatsillugu eqqaasitsissutigilaarusuppai. Pingaarnerpaajuvoq immitsinnut illersuutit isitsinnut taakkua isarussat imminnut illersuutit atornissai. Taavalu aamma qummoroortoq ikinnialeraangami taleq siaarlugu qaniippallaarnagu ikinnissaa. Tassanilu iperaa ikereernerata kingorna ungavarterluni. Assigiinngitsuullu taakkua qummoroortut soorunami aamma aallanngitsoorsinnaasarput, aallanngitsuussagaluarpatalu ingerlaannaq orninneqassanngilaq sukkulluunniit aamma qaariataarsinnaammat. Isiginnaartut neriuppugut isumannaatsumik qummoroortarsinnaaneq pillugu pissarsilluartusi allamillu ilanngussassaaruppugut. Aakuli isiginnaartartutsinnut ukioq manna qujalluta isumannaatsumik qummoroortikkusutagut. Qanorooq naanialissavarput eqqaasitsissutigissavara KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviata aallakaatitassiaa 2021-mi pisut KNR TV-kkut unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasunit aallakaatinneqassammat. Ukiup ingerlanerani pisut ilamerni takutinneqassapput, ilanngutassiat nutaat takutinneqassallutik aallakaatitsivimmilu pulaartoqartassalluni. Ilisarititsisussapput Naja Møller aamma Sivert Olsen. Aqagu ukiutoqqami Qanorooqassanngilaq. Qanoroomiillu isiginnaartartugut ukiumut qaangiuttumut qutsavigaagut. Ukiutoqarsiorluarisi, ukiumullu nutaamut iserluarisi.